Wah, temua deng. Ketemu si nak telepon iki. Temua. Deng. Dia tumbek matu ko jajak tabotini to tapuhine. Menyamangnya hata. Iya. Malas dia sangat palau lo deng. Masuang amat jama. Jadi matu lo deng. Ko lo ni botini lo ko dilamar ka ajak ni di tajama lo. Iya aja nanti jam ini ya kalau sepak doi kono ni di bola ini le kalau mana urungi daripada kalau cuma kurang kita pun dia di daeng ya kalau sepak dia mesti apa jama ya daeng udah mana jam nge Saria agak mak gola kak daeng iya tapi ketemu wangi sih nak dia ketemu wangi sih nak dia aja aku nak kata ketemu wangi dia aja. Wih deh, jika tidak telepon roh janda kata ke dia hai, wih nama dendai ngang kali na, hai, wih nama monggong katu dah hai, mana sakit dikit kue neneng, wih neneng sadar kau he, hei, jika situ mak dendai ni deh janda sakit dikit, marah kan neneng, deng, kuni dorot deng, kebeti deng kuni deng, yo sini aku telepon ni le. Agak beti. Hai neneng. Iga na mo telpon mat dendek kuah kamase. Hai sadar ko neneng. Tane mo telakay na mo telpon. Hai, kalau ngare ketemuan. Kiko ko lembar malam minggu, na syari tanga tayo kung na runtus ako kung dili anontong iletong. Wi neneng hai. Musila ngare pitri le. Neme pawi beti. Nek boleh memang jaba nek sina aja lokasi na. Sinalohe aja kuling. Awe neneng. Wih aja nama sekarang ka mate. Hai, asama no desa nita lo tulere. Hai neneng. Wih nasi gandeng ko kare. Iga nang gandeng ko. Iga nang sedih. Ya tuh kama mat dandai-dandai itu yang telepon. Neneng, ayo mas sekarang. Wih nas. Musilia yang gade pitri. Mupati tindo desi na palau. Hai neneng. Ajak sana lo musiria beti deh. Lo kan lo stari dolo le mani kilo lawak dolo yang wilayo le. Wih, teh sige lo, muka difuangi ro, tapal lutu lau. Suriga metoa deh, suriga kak. Pasti nggak pernah video salah deh, takon janda deh. Wih, jaga-jaga nenek le, jaga-jaga. Kalau kain namanya mete telepon, pano gami pabasa. Ini.